Үтүө мааны күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бу бириэмэҕэ бу чааска ыччат тыллыга биэриини саҕалыыбыт. Режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов-Айдын уонна мин ыытааччы Нюргиана Батуева. Бүгүн сэрэдээ күн, онтон сэрэдээ күн күнүс 2 чаастан тэтим Саха араадьыйатыгар ыччат тыллыга биэриигэ бүгүн биһиги оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорго усинан оскуола үөрэнээччилэри олус туһалаах иһитиннэриини кэпсээри олоробут. Ол курдук Онус 11 класс үөрэнээччилэрэ бу үөрэхтэрин бүтэрээри сылдьаннар кинилэр номнуо бэйэлэрэ тус идэлээх оскуолаларын бүтэрэр кыахтаахтар. Бу туһунан кэпсэтиэхпит, онтон биэриибит иккис түһүмэҕэр дьэ инники биһиги кэнчээри кэскиллэрбит, оһуохайдьыт талааннаах оҕолорбут кэлэн ыалдьыттыахтара. Дьол курдук Мин бастакы идэм диэн регионнааҕы проект туһунан профессиональнай идэҕэ урутаан үөрэтэр киин дириэктэрэ Владислав Гаврильевич Хабаров биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэбэт туһалаах информация дьэ бу үөрэх баар эбит. Онус 11 класс үөрэнээччилэрэ олус элбэх бу идэни баһылааннар кинилэр номнуо бэйэлэрэ дипломнаах оскуолаларын бүтэриэхтэрин сөп эбит. Бу хаһааҥҥыттан саҕаламмытай уонна тон сиһилии сырдатыахха буолла. Тубу мин бастакы идэм бырайыак 2023 сыллаахха биһиги үөрэхпит министерствотын иһигэр үөскээбит бырайыак буолар. Онтон 2024 сыллаахха биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев үөрэҕирии систиэмэтин республика үрдүтүнэн сайдыытын туһунан уураах баттаабыта. Ол уураахха сүүрбэтэн тахха бырайыак киирбититтэн бу биирдэстэринэн Мин бастакы идэм диэн «Моя первая профессия» бырайыак республика үрдүнэн киирбитэ. Бу маннык бырайыак дойду үрдүнэн, Россия үрдүнэн олох аҕыйах. Биһиги бэлиэтээн көрбүппүт Москваҕа маннык бырайыак баар. Гынан баран уратылардаах уонна Ханты-Мансийскай округка маннык бырайыак киирбит этэ. Оскуола оҕолоругар, кинилэр төрөппүттэлэригэр көмө курдук маннык бастакы идэлэрин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ылалларын курдук кыах бэриллэрин туһунан. 2024 сыллаахы бу бырайыакпыт киирбитэ. Бу сыл устата тыһыынчаттан тахха тыһыынча күһүс оскуола оҕолоро бастакы идэлэрин ыланнар номнуо үөрэхтэрин салҕыыр уонна үлэҕэ киирэр кыахтаннылар. Бу проект чэрчитинэн «Моя первая профессия, мин бастакы идэм» диэн сайт оҥоһуллубута. Боростуйда этэр буоллахха, хас биирдии оскуола оҕотугар, онус уон биирис кылаас үөрэнээччитигэр кини баҕарар буоллаҕына, төрөппүттэрэ сөбүлэһэр буоллахтарына уонна оскуола манна сайаапкатын биэрэн кыттыыны ылар буоллаҕына, бу сайтка 20 тыһыынчалаах сертификат оҥоһуллар. Бу 20 тыһыынчалаах цифровой сертификаты илдьэ барбытынан кини маннык кыах ылбыт туоһулаах үөрэх тэрилтэлэригэр тиийэн бастакы идэтин ылыан сөп. Олус үчүгэй дидя. Ханнык идэлэр манна бааллары? Олус элбэх идэлэр бааллар эбит. Олортон оттон этиэххэ. Этэппитим курдук, 20 тыһыынчалаах бу үөрэх сертификата республика бюджета хааччыйар. Ол иһин биһиги ханнык республикаҕа наадалаах хайысхалары, идэлэри киллэрбиппит. Ол курдук үөрэҕирии министерствотынан уонна госкомзанятости кыттыгастаах 47 хайысхалары талбыппыт. Ол иһигэр биллэн турар биһиэхэ республикаҕа сайда турар промышленность идэлэрэ киирэллэр, IT хайысхата киирбитэ, доруобуйа харыстабылын уонна тыа хаһаайыстыбатын идэлэрэ киирбиттэрэ. Бу төрдүн хэттэ талыллыбыт хайысхаларынан оскуола оҕолоро таланнар үөрэҕи аастылар. Бэлиэтээн этэр буоллахха, сыл түмүгүнэн биэс саамай ирдэнэр, оҕолортон ирдэнэр идэлэри этэр буоллахха IT буолар бастакы уочарат. Үс бастакы миэстэни IT хайысхалар ылаллар. Ол курдук бу беспилотные летательные аппараты оператор беспилотных авиационных систем диэн киирбитэ. Бу маннык үөрэҕи ааспыт оҕо бу беспилотниктарынан беспилотниктары ыытарга уонна кинилэри кинилэр тустарынан идэни ылар уонна доруобуйа харыстабылын идэлэрэ киирбиттэрэ бу биэс иһигэр. Уонна эппитим курдук графическай дизайнер уонна интернет-маркетинг диэн интернет ситимигэр табаардары атылыыр уонна табаардары рекламалыыр кыах ылаллар бу оҕолор маннык идэни аастахтарына. То уопсайа төрдөн хэттэ да киирбитэ. Икки тыһыынча хүрбэт үөт сыллаахтан хаҥаҕаламмыта дии. Ото күн бүгүн төһөлбө оҕо үөрэнэ сылдьалларый? Оны ханнык улуустар? Аха. Били идэлэрбит үөрэтэр кэрчиктэр араастар. Күһүн күһүн 2024 сыллаахха хаҕалаабыппыт. То биһиги оскуола уонна үөрэҕирии ситимигэр сылынан аахпакка үөрэх дьылынан ааҕабыт. 2024 2024 25 үөрэх дьылыгар уопсайа тыһыынча күүс оҕо үөрэҕи ааһа сылдьар. Билигин тон тыһыынча оҕо үөрэҕи ааста, 200-тэн тахха оҕо өссө да үөрэхтэрин ааһа сылдьаллар. Алаас араас улуустартан барытыттан уопсайа 26 улуус кыттыыны ыла сылдьар. Онтон биһи саамай үөрэрбит диэн тыа улуустара уонна хоту улуустара үрдээх активнайдык кытта сылдьаллар бу проекка. Билигин бу бастакы хараҥаччылар диэн дьэ аха бастакы выпускниктар дьэ идэлэрин ыланнар төһө дьэ көмө бэйэлэригэр көмө тирэх оҥоһуннулар үлэлии дьаллар дуу диэн. 2025 сылга тохсунньуга биһиги бастакы бу проект бырайыагы түмүктээбит оҕолору кытта көрсүһүү оҥорбуппут уонна бу араас араҥаларынан таххыбыппыт интернет да ситимигэр телевидениеҕа да таххаммыт кэпсээбиппит оҕолор араастык туһаналлар бу идэни биир, биир бу холобура Чурапчы оҕолоро кэпсииллэринэн кинилэр доруобуйа харыстабылын хайысхатынан идэни ылбыттар уонна салҕыы биһиги эмиэ доруобуйа харыстабылын өттүнэн үөрэххэ барабыт дииллэр үрдүк үөрэххэ онно кинилэр үөрэххэ киирэн бараннар каникулларын бириэмэтигэр эбэтэр үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар бу идэбит ылбыт идэбит биһиэхэ туһалыа диэн этэллэр кырдьык толкуйдаан көрдөххө бу үрдүк үөрэҕи бүтэрбит оҕолор орто анал үөрэҕи бүтэрбит оҕолор үлэҕэ киирэллэригэр кинилэр рабочай идэ корочкалаах буоллахтарына кинилэр биллэн турар атын атын инник же үлэни көрдүүһү дьонуттан үрдүк таһымҥа турар буолаллар. Чугас соҕус. Да, промышленность да хайысхатын этэр буоллахха, промышленностька эн үрдүк үөрэххэ холобура инженер үөрэҕин ылар буоллахха, эн бу рабочай идэлээхин, сварщик киэнэ буоллаҕына, эн эмиэ үрдүктүк сыаналанаҕын үлэҕэ киирэргэр. Ол иһин биһиги Ил Дархаммыт да өйүүрүгэр, үөрэҕирии да министерствота өйүүрүгэр бу биир өттө бу, бу, бу маннык сыаналааппыт. Биһиги оҕолорбут маннык мин бастакы идэм проекка кыттыыны ыллахтарына, кинилэр биир үктэл үрдүк туруохтара, үлэҕэ да киирэллэригэр, кэлин даҕаны хайысхаларын талалларыгар кинилэргэ бу көмө буолуо диэн сыаналааппыт. То үгүс истээччилэр хаҥа истэ олорор буолуохтаахтар бу хонуну ди. Ону элбэх ыйытыы туох диин буолуохтаах. Хайдах хайаапканы биэрэллэрий, төһө уһуннук үөрэнэллэрий, де онус класстан уонна төлөбүрдээх дуу диэн. Мен бастакы идэм бырайыак 2024 сылтан бу «Моя первая профессия» диэн сайтаахпыт биһиги улахан. Онно биллэн турар оскуола нөҥүө тахаллар. Хас биирдии үөрэнээччи эбэтэр кини төрөппүтэ оскуолаҕа таххан, кылаас салайааччытыгар таххан эбэтэр оскуола салайааччытыгар таххан маннык бырайыакка кыттыахпытын баҕарабыт, маннык хайысхаҕа кыттыахпытын баҕарабыт диэн сайаапка биэрэллэр. Биллэн турар, ол онно биһиги үөрэх тэрилтэлэрбит кинилэргэ тахсаннар үөрэтиини саҕалыахтарын группа тэриллиэн наада. Араас идэлэргэ араас группа буолар. Холобура, бу IT хайысхатыгар хороҕо миэстэтиттэн да олорон үөрэниэхтэрин сөп, биир-икки киһилээх да группа буолуон сөп. Онтон бу промышленнай эбэтэр тыа хаһаайыстыбатын идэлэригэр онно уон уон уонтан тахалаах дьоннордоох группа тэриллиэн наада. Ол иһин бу заявкалары сайтка интернет ситимигэр оскуола өттүттэн биһиги кэтэһэбит. Ну, биһиги үөрэх управлениеларыгар эмиэ тахсабыт. Бу хас да үөрэҕирии систиэмэтигэр улахан мунньахтарга, салайааччыларга таххаммыт этэбит. Ону ол иһин бу 2024 сыл түмүгүнэн сыаналыырбытынан оскуолалар уонна улуустар күүскэ кытта сылдьаллар бу бырайыакка. Бу бырайыак туһунан билэллэр уонна эһиилги да сылга, бу да сылга кыттыахпытын баҕарабыт диэн баҕа санааларын этэллэр. Сөп. Ото үөрэххэ киирэллэригэр бу мантыкайдара эмиэ олох баал эбэр бөҕө буллаа дии. Тон хас да сыаллаах бу бастакы идэм бырайыак киирэрэ ти бастакытын эппитим кинилэр үлэҕэ кэлин киирэллэрэр биир үктэл үрдүк туруохтарын сөп атын дьону кытта сыаналыыр буоллахха биһиги Саха Саха Республикатын оҕолоругар маннык кыах биэрэбит кинилэр идэлээх номнуо идэлээх үрдүк үөрэххэ орто анал үөрэххэ киирэллэрин курдук гына уонна иккис сыалбыт-сорукпут диэн каникул бириэмэтигэр биһиги оҕолорбут үлэлээннэр идэни илиилэринэн боруобалаан көрүөхтэр этэ диэн сыаналыыбыт. Практика чааһыгар дии. Ханнык да профориентация билигин бары дьон дойду үрдүнэн этэллэр бу профориентация тылынан эрэ буолбакка ата илиинэн боруобалаан көрүөхтээхтэр идэлэри диэн. Били бары билэргит буолуттун олоххо киһи хас да идэни боруобалаан көрөр. Били бастаан үлэҕэ үрдүк үөрэҕи да бүтэрэн бааннар, үлэҕэ киирэн бааннар бу үлэҕэ миэхэ бассыбат эбит, мин сөбүлээбэт эбиппин диэхтэрин сөп. Онтон биһиги бу оскуола оҕолоругар онус 11 кылааска сылдьаннар кинилэр идэлэн идэни илиилэринэн боруобалаан көрүөхтээхтэр диэн сыаналыыбыт. Иккис иккис буолар. Холобура, сварщик идэтин ыларга эрэн теорияны эрэ ааспаккын. Эн хайаан даҕаны практикаҕа сваркалаан көрүөххүн наада, ханнык эрэ производственнай тэрилтэҕэ бараҥҥын хайдах үлэлии туралларын көрүөххүн наада. Ол иһин те профориентация өттүтүгэр идэни сырдатыы үлэтигэр сүрдээх көмөлөһөр. Уонна үһүс биһиги этэрбит курдук 2024 сылга бу бырайыагы бастакы идэм диэн бырайыагы тыа улуустарыгар тарҕапыппыт. Улахан куораттарга бу бырайыак киирбэтэҕэ. Аны 2025 сылтан куоракка киириэ диэммит эрэнэбит. Онтон тыа улуустарыгар бассан туран бу дьоҥҥо көмө буолар. Оҕо үөрэҕин онус 11 кылааска биллэн турар төрөппүт уйунар бу бэйэтигэр. Ону билигин республика бюджетыттан 20 тыһыынча холкуобай оҕолорго үөрэх ылалларыгар, эбии үөрэх ылалларыгар бэриллэр. Бу тыа улуустарыгар, ыалларга улахан көмө дии саныыбын мин. Холобура, ол суоппар да идэтэ буоллун, сварщик да идэтэ буоллун, кинилэргэ көмө буолар. Уонна бу бырайыак эмиэ биир киирбит биричиинэтинэн буолар диэн хаста даҕаны биһи тыа улуустарын кытта көрсөрбүтүгэр, хоту да улуустарын кытта көрсөрбүтүгэр маннык ыйытыылар турааччылар. Сайын оҕолор үлэлии сылдьалларыгар оттуу да сылдьар буоллахтарына трактор ыыталлар, араас техникаҕа үлэлииллэр. Онно кинилэр оннук холобура ыытар даҕаны, үлэлиир даҕаны бырааптара суох буолар сороҕор. Оннук оҕолорго тыа улуустарыгар тыа хаһаайыстыбаҕа сыһыарар гына маннык бырайыак мастакы идэм диэн үрдээн көмөлөһөр. Ото дьэ сыанабыл өттүгэр хайдаҕый? Туох сыанабылы хайдах төрөппүт өттүттэн буоллун, оҕолор өттүлэриттэн буоллун, дьон санаата сыанабыл өттө хайдаҕый? Дьоннор биллэн турар махтаналлар, оҕолор махтаналлар, оннуттан улуустар эмиэ этэллэр бу бырайыак сүрдээх наада, наадалаах, кыттыахпыт этэ диэннэр. Биһиги доруобуйа харыстабылын өттүтүгэр кыргыттар оскуола оҕолоро наһаа элбэх ити туох билигин саҥа үөдүйбүт бьюти индустрия диэн бар дии. Ол косметология. Косметологияны өттүтүгэр наһаа элбэх оҕо суруттаран үөрэҕэ ааста биһиги Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжпытыгар. Ол салаата эмиэ бар. Ол салаата эмиэ бар. Билигин кыргыттар выпускнойдарыгар да бэлэмнэнии буоллун, араас чааһынай урбаанньыктарга да буоланнар сайын киирэннэр үлэлиэхтэрин сөп. Биир кыыс эппитин курдук мин эдьиийим бу урбаанньыт бу хайысханан үлэлиир онно мин киниэхэ сайын көмөлөһөрүбүн бу маннык үөрэҕи аастым диир дьоҥҥо ти эмиэ наадалаах бу билигин идэ рыногын бары билэргит буолуон үлэтэ суох киһи почти суох саха сиригэр а так 8 тыһыынча курдук вакансия рынокка бар. Ну биһиги эмиэ биир өттүтүнэн оскуола оҕолоро да киирэннэр онно билигин үп харчыланнар, үлэлээннэр бэйэлэрэ сайдыахтарын сөп. Бу туртаата Сергей Горовцов кэлһэртэ уонна дьэ туһанаатын этте бу идэҕэ. Аха. Бу бырайыкка. Ол туһунан. Аспыт нэдиэлэҕэ биһиги дойдубутугар Дьокуускай куоракка Сергей Сергеевич Кравцов бүтүн Россия үөрэҕириитин министрэ кэлэн ыалдьыттаан ааста. 2 күн ыам ыйын 6-7 күннэригэр Дьокуускай куоракка ыһырта уонна араас үөрэх араҥаларын уонна бу үөрэх бырайыактарын кытта билистэ. Биһиги үөрэх министерствотын ааттан үс бырайыагы сырдаттыбыт. Ол иһигэр бу мин бастакы идэм. Иккис бырайыагынан «Карта юного жителя» диэн Дьокуускай куоракка быйылгыттан киирэр. Баҕар эмиэ радио истээччилэрэ билэллэрэ буолуо. 5 тыһыынчалаах эмиэ региональнай республика бюджетыттан харчы бэриллэр оҕоҕо кини доп үөрэхтээһин эбэтэр кружок, секция сылдьарыгар көмө бэриллэр. Пушкинскай карта курдук гынан баран үөрэххэ бэриллэр. Уонна үһүс ити учебный центр диэн эмиэ үөрэҕирии систематыгар киирдэ. Бу ЕГЭ-ҕэ оҕолору, хаалан иһэр оҕолору бэлэмниир уонна үчүгэй результакка тиэрдэр, үчүгэй түмүккэ тиэрдэр учебный центр арылынна. Ити үс бырайыагы көрдөрбүппүт. Ону ураты болҕомтотун Сергей Сергеевич бу мин бастакы идэм диэн бырайыакка уурбута. Онно эппитэ элбэх буолан хартахтара дии Министерство просвещения дьоннорун кытта онно туох диэн быһаарбыттара. Бу бырайыагы биһиги Россия үрдүтүнэн, дойду үрдүтүнэн тарҕатыахпытын наада. Материаллары барытын көрдөөбүттэрэ уонна бу дойду үрдүнэн хайдах тарҕатарын туһунан толкуйдуохпут диэбиттэрэ. Билигин отон төрөппүттэр интириэһиргии олорор буолуохтаахтар. Холобура эһиилчэ үөрэниэхтэрин баҕарыахтара дии оҕолор. Ону кинилэр онно бу маны баһылыылларыгар эмиэ тура экзамен ааһыахтарын наада дуу хайдаҕай? Үөрэҕи баһылыылларыгар. Отон бу проект хардыытын сырдатар буоллахха, бастакы хардыынан биһиги билигин идэлэри таллыбыт. Эмиэ биэһинтэн тахха идэ 2025, 2026 үөрэх дьылларыгар талылынна. Бу хайысхаларынан эмиэ ити интернет ситимигэр сайтка киирэҥҥит билсиэххитин сөп, ханнык идэлэр баалларын. Биллэн турар, эмиэ этэрим курдук республика харчы үбүлүүр буолан кини республикаҕа наадалаах кадрдары бэлэмниэн наада. Ол иһин ол республикаҕа наадалаах, бу сылга наадалаах кадрдары уонна ханнык хайысхаларынан бэлэмниэххэ наадатын бигэргэттибит. Билигин үөрэх тэрилтэлэригэр, ол эбэтэр бу мин бастакы идэм диэҥҥэ оҕолору үөрэтэр кыах бэриллэр үөрэх тэрилтэлэригэр олору талыы саҕаланна. Билигин үөрэх министерствотын иһигэр комиссия тэриллэн, ханнык үөрэх тэрилтэлэрэ манна кыттыахтарын сөбүй, бастан туран учууталларын састааба хайдаҕый, төһө үчүгэй материально-техническай базалаахтарын уонна хайдах уонна ханнык идэлэргэ дьоннору үөрэтэ сылдьыбыттарын уонна төһө туһалаахтык ону үөрэтэ сылдьыбыттарын барытын көрөн бараммыт үөрэх тэрилтэлэрин талабыт. Ол курдук 24 сылга 25 үөрэх тэрилтэтэ талыллыбыт буоллаҕына быйыл заявка өссө элбэх. Икки төгүл элбэх биэһинтэн тахха үөрэх тэрилтэлэрэ биһи кыттыыны ылыахпыт этэ диэн. Ол иһигэр чааһынайдар да бааллар, үрдүк үөрэх тэрилтэлэрэ бааллар, орто анал үөрэхтэр наһаа элбэхтэр. Иллэр бары кыттаннар, билигин биһи ити хайаапкалартан үөрэх тэрилтэлэрин бигэргэтиэхтээхпит. Дьэ ол кэнниттэн бу күһүөрү 2025-26 үөрэх дьылыгар биһиги оскуолаларга сайаапканы арыйабыт. Оскуола оҕолоро күһүн үөрэхтэрэр кэлэн бааннар талаллар ханнык үөрэххэ класс салайааччылар кытта таланнар бу биһи класспыт ханнык идэни ылыан сөбүй диэн талаллар. Ото төһө кыалларынан бу биир класс бүтүннүү үөрэнэр эһиэхэ ордук буоллаа дии? То биир оскуола эбэтэр биир улуус, ну отон улуустар араастаан быһаараллар, холобура биир нэһилиэккэ биир маннык группа олохтонон тахсыахтааҕа буолуо биир нэһилиэккэ хас араас элбэх оскуола бар буолуон сөп буолуо но хас да оскуола бэйэлэрэ маннык холбоһоннор биир группа тэриниэхтэрин сөп. Ону таһынан оттон улуус эмиэ бэйэтэ билэр буо ханнык киниэхэ кадрдар наадаларын. Биллэн турар, биһиги оҕолорбут сайын улууска үлэлии хаалаллара уонна улууска көмөлөөх буолаллара. Ото кэлин даҕаны үрдүк анал орто анал үөрэх кэнниттэн улууска кэлэллэрин туһугар кыһаналлар, улуустар ол иһин бэйэлэрин хайысхаларын талалларыгар биһи эмиэ кинилэргэ кыах биэрэбит. Үрдүттэн оҕо эрэ талбатын курдук, оттон улуус, республика уонна биһиэхэ ханнык именно кадрда дьоннор наадаларын билэбит бо. Ол өттүтүгэр биһи үлэлэһэ Хантан киирэн өссө көрүөхтэрин билсиэхтэрин сөбүй? Оттон интернет ситимигэр «Моя первая профессия Дьокуускай» диэни таллаххытына сайт нөҥүө таххан кэлэр. Ону таһынан биһи идэҕэ урутаан бэлэмниир киин 2020 сылга арыллыбыппыт. Биһиги идэни сырдатар үлэҕэ профориентация диэн атыннык 2020 сылтан республика үлэлиир дьабыт. Быйыл номнуо 5 сылбыт буолар эбит. Уонна кылгас болдьохтоох ырааппыт дии. Хаҥа хаҥа арылланар курдук этэ дии. Хадыртаата саҥарыллар курдук этибит. Уонна билигин республика үрдүнэн ыытыллар кылгас болдьохтоох программалар. Ол эбэтэр билэргэ курдук идэ ыларга эн орто анал үөрэххэ киириэххин сөп, 3-4 сыл үөрэниэххин сөп, үрдүк үөрэххэ барыаххын сөп, 4-5, 6 сыл үөрэниэххин сөп. Эбэтэр эн кылгас болдьохтоох программанан сыл аҥардаах үөрэҕинэн эн идэни түргэнник ылаҥҥын, туохтан да аралдьыбакка идэни ылаҥҥын эн үлэҕэ киириэххин сөп. Ол оннук билигин республика үрдүнэн ыыт республика үрдүнэн ыытыллар программалар барыта биһиги идэҕэ урутаан бэлэмниир киин нөҥүө ааһаллар. Ол иһин билсиэххитин баара булаха Крупская 13 Дьокуускай куоракка Эрэл торговый центр бастакы иккис этээһигэр биһиги идэҕэ урутаан бэлэмниир кииммит баар. Онно кэлиҥҥи билсиэххитин сөп. Оскуола да оҕолоругар, улахан да дьоҥҥо босхо бар программалары барытын сырдатыахпытын сөп. Уонна аҕам саастаах дьон эмиэ кэлэннэр. Аҕа саастаах дьоннор эмиэ кэлэннэр үөрэнэллэр, шыбаат сылдьаллар, биһи кинилэргэ барыларыгар быһааран ханнык хайысхалар баалларын, ханныктар ирдэнэллэрин этэбит. Сөп, дьэ олус туһалаах иһитиннэриини бүгүн биһиэхэ кэлэн Владислав Гаврильевич сырдаппыккар эйиэхэ барҕа махтал буоллун. Оҕолор эрдэттэн оттон тус сыаллаах, хоруктаах үөрэнэ айа тута сылдьалларыгар биһи баҕарабыт. Онон дьэ Кытаатын мин бастакы идэм диэҥҥэ эрдэттэн сайаапкаларгытын оттон көрө истэ билэ сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт. Өссө төгүл үтүө күннэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһиэхэ биэриибит иккис түһүмэҕэр сахалыы эйгэлээх, сахалыы куттаах, сахалыы сайа саҥарар дьэ талааннаах оҕолорбут ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук оһуохайдыыр, олоҥхону даҕаны толорор ыччат дьоммут кэнчээри ыччаппыт дьэ биһиэхэ кэллэр. Сөп дьэ ол курдук билиһиннэрэбит. Айыы кыһатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Эрик Егоров. Эрик Чугаһар дии. Сөп дьэ уонна кыргыттар, устудьуон кыргыттар кэллилэр. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын, култуураларын үөрэтэр институт саха литературатын кафедратын литературнай творчество бастакы курсус бастакы курс устудьуона Анджелина Жданова. Үтүө күннэн сахалыы уонна нууччалыы тылбаас салаатын бастакы курс устудьуона Влада Меркурьева. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Бу оҕолору биһиги олоҥхо ыһыаҕар хас сылын ахсын көрсөбүт. Аны таһынан Эриги күн оһуохайыгар эмиэ көрбүт буолуохтааххыт былырыын кыттыбытыҥ дии Эрик. Сөп. Дьэрэ кыргыттар буоллаҕына ааспыкка олоҥхо ыһыаҕар Амма улууһугар Или эйэни туойуохха оһуохайдаан ойуохха диэн оҕолорго оһуохай күрэһигэр үһүс миэстэлээх Влада, онтон Анжелина буоллаҕына оҕолорго оһуохай күрэһин муҥутуур кыайыылааҕа буолар. Аха, сөп. Дьэ шүдүк үөрэнэ сылдьаҕыт. Үөрэх үчүгэй аһаа. Оторо семестр түмүктэнэр, сессия хаҕаланар дии. Эрик буоллаҕына оскуола үөрэнээччи. Ото быйыл дьэ долгутуулаах эппиэтинэстээх кэм. Оннук аһаа. Экзаменнаргын хайдах туттара сылдьаҕын, ханна бараары сылдьаҕын диэн. Чугаһаар микрофон. Мин бу физиканы туттарабын эгэ, онно профильная математика. Техническэй өттүнэн барабын, олох культура өттүнэн чугас да буолтахпын культура өттүгэр. Так эбэтэр авиационнай, эбэтэр манна СУФУга ханнык эрэ автодорожнайга киирэбин. Ото бэлэм бэлэм үчүгэй. Бэлэмҥин. Тутуох баарынан. Ото бу кэлин дьэ бастаан олоҥхоттон хаҕалаабыт эбиккин дии. Аха. Дьэ бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Хантан төрүттээххиний дии биирдиилээн бэйэҕитин билиһиннэриҥ. Аха. Мин Хаҥалас улууттан төрүттээхпин. Бастакы дьөппөн. Мен онно улааппытым, төрөөбүтүм, оҕом оҕо сааһа барыта онно ааспыта. Мин олоҥхоннон хаһыс бастакы кылааспыттан дьарыктанабын. Начальник класс кылааһым учуутала Надежда Михайловна Маркова диэн. Кини эрчийбитэ билиҥҥээҥҥэ дылы эрчийэр. Онтон бу оһуохайга буоллаҕына мин төрдүс кылааспыттан дьарыктаммытым. Ол бастакы учууталым эмиэ Надежда Михайловна дьарыктаабыта. Онтон бу куоракка көһөн киирбиппин кэннэ Мойтохонова Айталина Михайловна дьарыктыыр. Ото билигин оһуохайдыгын иһин биир. Оһуохайдаан. Аха, кэлин ханна кытынныгыный бүгүннэргэ? Тон кэлин буоллаҕына бу Анжелиналыын тэҥҥэ Дмитрий Федотов аатынан күрэҕэр кыттыбыппыт. Бүлүүлэр оһуохайдара. Онна тоҕус оһуордаах түһүлгэ Кыыл Уол аатынан ытыллыбыт күрэххэ кыттыбытым. Сөп, дьэрэ, салгыы Анжелина истиэххэ Мин Ньурба улууһуттан төрүттээхпин, Хаҥалас нэһилиэгиттэн. 11 класс онно бүтэрбитим. Билигин ХИФУ-га бастакы курска үөрэнэбин. Оһуохайынан, чопчу оһуохайынан араас кыта 12-11 ааспытын дьарыктанарым буолуо. Адак фольклорга алын класстан чугаспын, маҥнайгы учууталым Алексеева Прасковья Николаевна дьарыктаабыта, киниэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Онтон кэлин сүрбэ ду сүрбэ биир дыһыллаахха Дьэҥкүүдэ кыталыктара оҕонорону фольклорный ансамблга дьарыктаммытым. Онно бүтэрбитим ыаллыһытар нэһилиэккэ баран дьарыктанар этим неделя аайы тиийэн аҕам таһар этэ оннуттан халайааччым Харглана Ивановна Харглана Петровна Федорова киниэхэ истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин оттон араас республикатааҕы оройуоннааҕы күрэстэргэ миэстэлээхпин кыттааччым вот оттон онно былырыын ити хаамай тугум диэн Аммаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕар бастаабытым диэххэ. Оһуохайбынаттан кэлиҥҥээҥи диэри дьаһайдьабын. Билигин үөрэхпэр кафедрам заведующая Валентина Григорьевна Семенова куруук көрдөһөр, билэллэр, өйүүллэр. Оһуохайдыаҥ да бу тэрээһиммитигэр диэн көрдөһөллөр, норуот ырыатын ыллыаҥ дуо, толоруоҥ дуо диэн үөрүүнү кытатан оһуохайдыыр ыллыыр буоллаҕым дии. Норуот ырыатын эмиэ ыллыыгын. Норуот ырыатын эмиэ ыллыыбын аха. Ол аата эн бу дьоҕуруҥ, талааныҥ эйиэхэ көмөлөһөр буоллаҕа. Көмөлөһөр, аха, үөрэхпэр даҕаны ийэ. Учууталларыҥ даҕаны көрөллөр, истэллэр, билэллэр дии. Бу кыыс талааннаах. Оннук Аха, онон дьэ үчүгэй диэн. Сөп, дьэрэ. Владаны истэбит салгыы. Мин Хунтаар улууһун иһин нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. 11 класспынан бүтэрбитим. Оһохайынан то эмиэ 12 хаспыттан дьарыктанабын. Учуталым салайааччым Хомподоева Марина Владимировна киниэхэ эмиэ итиистиҥ эҕэрдэ тиэрдэбин онно махтанабын. Вот. Ото оһуохайдыырга туох нааданый? Бастакы ханнык хаачыстыбалар итиэтигит? Оһуохайдыыр дьэр оҕолор. Бэйэҥ баҕаҥ. Баҕа, аха. Куолас. Атаха билэн турар тугуҥ ото баҕалаах булуохтааххын билэн турар айылҕаттан айдыралаахта диэх хөп. Олорантан ким баҕарар ол төһө баҕар дьарыктынан хөп буоллаҕа дии. Куолаһа төһө чөллөр көйө, тугуҥ тылын кэрэтэ, хомоҕойо. Оттон тута хоһуйуу баар дуу? Ылан эрэн бэйэҕит маннык ыһыахха сылдьаҕын дии. Аха, ыһыахха сылдьаҕыт. Ону ти бэйэҕит ото үөрэтэ сылдьар тыллаах буоллаххыт дии. Ону таһынан бу буола турар бырааһынньыгы хоһуйан этиин. Төһө оннугу туһанаҕытый? Эрик арааската туһанар була. Тоҕо киниэхэ туһаайдылар. Хоһуйуу Эти улахан аҥара холобура финалга игин киирдэххинэ хоһуйууну биэрээччилэр. Күрэхтэргэ игин. Оннук кумааҕын тардан ылаҕын. Онно ханнык тема түбэспитин оннук дьэ хоһуйаҕын. Тыгырахан элбэх тылына атын өйүн баайа онно хайыр бу. Тылын. Тыл өс хомоҕойо ди. Аха. Ото табыллааччы. Хайдар бэйэҥ да билбэккиттэн маннык тыллар тахха тураллар да. Ото туспа турукка киириэххэ наада мен Батта. Ол оннук турукка киирэргэ отон атарай күрэһэ суох оннук эмэ турукка киириэххэ сөп да эбэһээт ол. Киириэххэ сөп бо. Ити холобура түһүлгэлэргэ ин оҕо ыҥырааччылар диэн күрэх да буолбатар. Оннукка эмиэ ото дьонуҥ сэргэни кытта кэпсэтэ туруохха сөп бэйэм баҕараргынан. 11 класска үөрэнэбин диэтин дьэ. Билигин холобура айыы кыһатыгар дьэнник олоҥхонон буоллуун ди оһуохайдыыр иини олор төһө элбэхтэрий? Оттон билигин наһаа билбэппин толох пока оскуолаҥ иһигэр дьэ. Оскуолам иһигэр аҕыйах оҕус. Ата ким дьарыктыыр? Ким Нохсорова, ити Нохсоров сиэнэ. Кини оҕолу кыракый начальник класстары дьарыктыыр. Оскуолаҕытыгар. Аха. Фольклорга бартыгар дьарыктыыр этэ. Анто олоҥхоҕо да буолбакка хаха тылын хаха культуратыгар бартыгар ырыаҕа да буоллун, тойукка да буоллун, оһуохай, олоҥхо барыта бар, хомус ыйын. Но олоҥхо именно олоҥхолуур оҕолор аҕыйах оҕустар. Эн биирдиилээн бааллар дьэ. Эн биирдиилээн бааллар. Олорго тары билсиэхпин баҕара сылдьабын дьэ. Билигин бу куорат оскуолаларыгар офсенэн инник фольклорунан дии. Та анаан-минээн олоҥхонон дьарыктанар оҕолор төһө баалларый диэн билиэхпин баҕара сылдьабын. Билигин элбээн эрэллэр быһалаах. Уруккутун курдук буотах. Да? Тоҕо инник дии Оттон тун эттэххэ пропагандата үлэлээн эрэр быһыылаах. Оҕо бөҕөтө ымсыырар да быһыылаах. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Истэргэ. Батта. Бириистэрин истэ-истэ олох. Күрэстэргэ кыттаарылар дии. Ата үчүгэй дии. Оттон үөрэтэргэ, ылсарга эмиэ наһаа мээнэ буолбатах буоллаҕа да. Үчүгүйдүк бэйэҥ эмиэ ис искиттэн олох баҕаран тураҥҥын дии. Ото бэйэҕит маннык дьиэ кэргэҥҥитигэр, төрүччүлэргитигэр иин этэр тыынар дьоннор иин бааллар дуу? Миэхэ билбэтим ээ. Аҕам өттүттэн, ийэм өттүттэн. Ырыаһыттар элбэхтэр. Аха. Оттон именно олоҥхолуур, оһуохайдыыр. Билбэппин. Бу диэн билбэккин ди. Аа, то үөрдиэххэ наада була бааллара буолар ааскытай. Отон үөрэллэр эн маннык эти тыына сылдьаргын көрөн. Ааха. Чара Анджелина. Оттон миэхэ бары хаҕа дьоно барыта билэр буолуохтаах дии саныыбын. Сон сурахтаах оһуохайдьыт, ааттаах суолага хэдьит, Никутта сыдьаана буолабын. Оттон Ньурба улууһа бэйэтэ оһуохайдьыттарынан, тойуксуттарынан, ырыаһыттарынан биллэр диэ. Отон үксүн от улахан аҥара мин нэһилиэгим Хаҥалас нэһилиэгиттэн олоҥхоһуттар, оһуохайдьыттар элбэхтэх, элбэхтэр. Чоомуут, Ньукутта да буоллун, Онон тон төрүччүбэр баар диэххэ. Ата ыллыыр дьоннор бааллар дуу бэйэҥ олох хаҥарарга кытта иһиллэр дии бу кыыс кылаахтаах куоластаах диэн. Ыллыыр диэн та билбэтим. Баар бааллара буолуо ха. Көннөрө боростой эстрадный ырыа диэн этэҕин да эбэтэр. Сэнэн ыллыыр. Атын уопсайынан ыллыыр. Эбэм ыллыыр диэххэ Маргарита Семенова. Оннуттан улахан хуох быһылаах. Ото аан бастаан эйигин ким бу маннык бэлиэтии көрбүтэ? Үөрэниэххин наада эбит, оһуохайдаан көрүөххүн наада Ой, эбит. ону чопчу билбэппинэ. Бэйэм Бэйэм аһаа кыраһыдьыахпыттан уже баҕалаах буолан, уже үөрүйэх буолан, бу маннык наада, наадыйбатым буоллар, баҕата хуоҕум буолар сылдьыам этэ бу күннэри үөрэнэ-үөрэнэ диэбит курдук да. Именно бу фольклор уолун таламмын диэххэ дуу сылдьабын. Биитэр кими эрэ көрөҥҥүн ымсыыраҥҥын, ваай, маннык мин этиэхпин баҕарар эбиппин диэн. Оҕон хуоҕа да. Кыраһыдьыахпыттан аһаа үөрэнэн хаалбыппын манныкка уже кыттарбын, баран ыллыы, туойа, выступайдырга, сыанаҕа таххарга диэбит. Ото бастакы улахан кыайын дии былырыын Амма Аммаҕа буолуо дии. Оннук аһаа улахан аахтах оннук аһаа. Оттон ник кыайыыга кэлэргэ дии улахан ситиһиигэ кэлэргэ дьэ бэйэҥ төһө үлэлэспиккини төһө бэлэмнээх этигиний соһуйдуҥ дуу эбэтэр та эрэл кыыма баар этэ дуу кыайыам диэн бу диэн эттэхэ дьиҥинэн соһуччу этэ анал аатта ылбатым буолуо диэн тиийбитим дьиҥинэн Аммаҕа туох отон бэйэбин улууһум куруук өйүүр культурам департамена биһиэхэ билигин оһуохай түмсүүтүн халайааччыт Ньурбаҕа эдэр эрчимнээх Дора Бурнашова культура департамент халайааччыта Аар Дархан этээччи Розалия Михайловна Тихонова куруук өйүүллэр онон үс сыл устата олоҥхо ыһыахтарынан дьаһартылар үөһэ бүлүүгэ хүрбэккиһылаах хаһдьыбытым онно эмиэ аналаат катексибит буолуохтаахпын Өймөкөөҥҥө иллэрээ сыл Томторго кэскиллээх этээччи аналаат ылбытым онно былырыын олоҥхо ыһыаҕар бэйэлэрэ делегацияҕа киирсэн барсаҕан дуо диэн илдьэ барбыттара Быһылгыттан Нерюнгрига барарбын хоҕон бүтбэтим. Токуйдана сылдьаҕын. Токуйдана. Аха, Эрик отто хайыгыны баһайын олоҥхо ыһыаҕар. Оттон экзаменнарбын барытын этэҥҥэ туттардахпына барабын. Оннук экзаменнартан тутулуктаах ти. Аха, Сера Влада. Онто мин төрүччүлэрбэр хого чопчу эмиэ билбэппин. Оһуохайдьыт баарын маамам өттүнэн бар, ийэм өттүнэн бары спортсменнар. Аҕам өттүнэн маннык талааннаах уруһуйдьуттар, уустар, иин курдук онно мин оһуохайы бэйэм таламмын хайааммын. Ким бастаан дьэ уһуйданы угуйда? Ото салайааччым Хомподоева Марина Владимировна эдэр эрдэхпиттэн эччиэритэ кыһайбыт үөрэтэн хайаан бу оһуохайга эдэр эрдэхпиттэн оҕо эрдэхпиттэн хата ньиигин ото бу устудьуоннуу сылдьаҕыт уонна олох билигин өйдөөн төйдөөн тураҥҥыт дии умсугуйан туран дьарыгар дьарыккыт буолар буоллаҕа диэбит да аха Эрик билигин холобур устудьуоннуу бардаххына даҕаны бу арааската дьарыккын илдьэ сылдьарым буолуо дьалдьана аха билигин оттон бу Дархан этээччилэри кытары көрсүһэргэ буолуо дии элбэхтэ оһуохайдарга ону кинилэр холлоро бэйэлэрэ туох диэн сүбэлииллэр эһиги ити толороргутун истэн бар ээ дьэ Эрик эн аныска бу мантыкайгын сүйдүк чучуйаарара игин диэн төһө этэллэрий элбэхтэ олоҥхотоох дииллэр онтон мин олоҥхоҕо хаамай элбэх тыл баара буолуо уус-уран онтон элбэхтэ ааҕан биэриэххэ наада сахалыы бэйэн бэйэм бэйэҕэр хойо сырыттиэччилэр бу холобура хараҕын тугу көрөрүн халлааны да буоллун тугу барытын хойо алдьахха наада оччоҕо тылын баайа бэйэтэ биллэн иһэр быһыылаах. Төһө олоҥхо аахтыгыный? Үөрэтэргэр иһин төһө хайдах киирэри тыллар? Тон олоҥхо билбэтим ахатар бэйэтэ киирэ аалар өйбөр. Холобура эти Чэпчэкитик киирэр да? Нуучча тылын литературатын наизусть им береллер дьэ холобура. Онну аша хатаан үөрэппэт. Ыарахан. Ыарахан аха. Онтон холобура олоҥхону кутулла турар. Бэйэтэ киирэ турар бэйэ үчүгэй баайдык. Төһө уһуннук этэҕиний холобура этэргэр? Аты мин бэйэм наһаа уһуннук эппэппин. Хүрбэччэкэ эйин курдук менюта 15 Хаҥа хаҕалааччы курдук. Аты бу кэнники оһуохайынан күүскэ дьарыктанан киирэн бардым. Онтон бэйэм испэр хайдах эрэ оһуохай быдан чугас курдук. Ити чем олоҥхотооҕор. Но иһин биир олоҥхобун барахпакка аттыбар илдьэ сылдьабын. Сөп. Дьэ билигин биһи кылгас угуйка тохтоон ааһыахпыт. Онтон оҕолорбутун оһуохайдатан олоҥхонутун быһа тардан эмиэ истэн көрөрбүт буолаарай диэн санаа кэллэһэп. Онон дьэ истээччилэрбит ыйытыылаах буоллаххытына эрийээриҥ. Биһиги нүөмэрбитигэр 32 11 66 32 00 66 онтон билигин кыратык тохтоон ылыахха угуйук. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, чэрэ салгыы оҕолорбутун, ыччаттарбытын кытта кэпсэтэ олоробут. Ол курдук биһиэхэ Эрик Егоров, Влада Меркурьева, Анджелина Жданова кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Бэйэлэрин бу дьарыктарын, оһуохайга хайдах уһуйуллубуттарын, олоҥхону хаһааҥҥыттан бу үөрэтэн саҕалаабытын туһунан дьэ Эрик үчүгэйдик кэпсии олорор. Сэрэ билигин Эрикка олоҥхоттон быһа тардыыны биһиэхэ иһитиннэриэҕэ. Мин билигин бэйэм түөлбэм Той Дьэримиэй диэн олоҥхоһуттан Чэмэрэллэ Чээчик олоҥхотуттан быһа тардан иһитиннэриэм. Көҕүрүллэ баай тойон аҕалаах, көҕүрүмэ баай хотун ийэлээх, дьэригэлгэн кутаа уот сырыылаах, тэмэлгэн элэмэ саттаах, аатым барыа диэн арыҥах маһатыллаабатах, сураҕым суураллыа диэн сүлдүлүҥ уҥуордаабатах, чуумпу ууну долгуппат чэмириллэ чээчик арҕаа халлаан алын өттүн диэки айаннаан түһэниэн өҕүрүмэри кунан муоһун курдук өйөһөн үөскээбит Үтүө убайа үүт күлүүтүгэр киирэн балыктаан багдайа турарыгар батыгыратан тиийэн ыраас дьэҥкэ күөмэйинэн ыллаан сыыйа барта үһү. Дьолбум сулурхуннух судумнух суҕурухуллун Оһлун өттүгэр көтөр кынаттаах биэ өстөгөл сымыт баттаан үөрдэн түйэр сүрүгэр сүрэр отохтоох биэ Өстөгөл тугуттан тиийэр сиригэр кыстык угун саҕа кыархайа дьиэлээх кырыскылаах үктээх кырыктаах үҥүүтүн таҥнары тайахтанан үөскэбит кыыс бүлгүдэй бухатыр диэн баар ол дьиэтин орто дойдуда аллара дойду аттахтара да Анда ылдьытында киирбэккэ ким да ойох ылбакка кичэнэн аҕай олорор ону эйиэхэ ойох аҕына бардым быдалҕынах быдаын бырастыам. Ти быһа тардан итинник курдук. Оо, диэххэ. Дьэ, махтал. Хаҥыл Хаҥаластан төрүттээх Эрик Егоров Айыы кыһатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Иһиттибит, сэргээтибит. Отто киһи эрэ истэ олоруон баҕарар. Дьэ, онон сүрбэччэ мүнүүтэ толоробун диэтин дии. Билигин өссө тылгын үскүн өссө үчүгэйдик чочуйаҥҥын толорутук толорорго олох кыһаллыаххын наада эбит. Эрик, эп. Аха, олох эйиэхэ кытаат диибит. Чэрэ билигин Анжелина норуот ырыата. Аха, норуот ырыата. Дьэрэ талааннаах олорбутун халгы сен иһиэххэ. Күһүн күтэр атаары диэн норуот ырыата. Күнгүлүрү кыламыт Күүстээх көмөлүк тыынык күгүнэччик дайбаннарык үөрү-көтөрүк астыларык күтөт саҥас дьоннорбут үмүөрүөх мустаҥҥыт үҥкүүбүтүк тэбэҥҥит үөрэни-көтөнү атарыҥ Ник. Наһаа үчүгэй Киһи истэ олоруох курдук олом анык хыраам олом аны хылаанньыйдар хылаанньыйан олох наһаа үчүгэй сөп. Дьэ ити киэҥ Ньурбаттан төрүттээх Анжелина Жданова норуот ырыатын биһиэхэ ыллаан иһитиннэрдэ. Дьэ билигин Влада Меркурьева хайгыны оһо хайдыгын да Маны олорорун. Үтүктэбит Аха, оһо хайгы? Аа, үтүктэбит аха. Оо, кайдыр, оо, кай, Оо, кайдыр, оо, кай. Кайдир, кай, Кайдир, кай. Аҕы силэх саҕалах, Аҕы силэх саҕалах. Хатаннардах мэҥэннэх, Хатаннардах мэҥэннэх. Хайгыр силик артыктах, Хайгыр силик артыктах. Ханнырие дойдуга, Аннырие дойдуга. Маналлака иччитэ, Аналлаха иччитэ. Анныралыкчын барахсан, Аңныралыкчын барахсан. Ах жоқар этеребер, Ах жоқар этеребер. Артыктарбын арыйдын ай, Артыктарбын арыйдын ай. Өбүгэлэрим барахсаттар, Өбүгэлэрим. Эбэлэрим барахсаттар Өрөбүччэй уостарыбын Өрөбүччэй уостарыбын Үлэхтиир күннэрибэр Үлэхтиир күннэрибэр Өрөлүтэ буоллуннар Өрөлүтэ буоллуннар Оокайдыр оокай Оокайдыр оокай Экейдир экей Экейдир экей Дьэ, наһаа үчүгэй дии. Оҕолорго махтаныахха, бэйэ-бэйэтигэр ытыстыһан бэлэхтиэххэ дьэ. Бүгүн биһиги Тэтим Саха радиотыгар олох олоҥхо даҕаны быһа тардан иһиттибит, норуот ырыатын даҕаны истэн сылаанньыйдыбыт, манньыйдыбыт, дьэ уонна оһуохайдаан олорон эрэн оһуохайдаатыбыт диэн устудьаан басыгыт маны оһуохайдаатым хата мин олорон эрэн маннык эмиэ буолуон сөп эбит диэн хадар Хайыммытын чугаһаппыт курдук буоллубут дии оҕолор. Олоҥхо ыһыаҕар отто ким барарый? Влада бараҕын дуччатыгар. Билбэтим ээ. Иччэ дьэ маанылаах куоласкатын иһитиннэрэ барыаххытын наада дии. Хунтаарга барыахпын баарабын Зверев юбилейдаах ыһыаҕыгар дойдубар. Дойдугар Сунтаартан сылдьабын диэтин дии. Тыы дьэ барар эбиккин. Хунтаарга дии. Оттон дьэ бу анаан-минээн тоҕо бу эһиги дии фольклорунан олоҥхону этиинэн оһуохайынан дьарыгыра сылдьаҕытый дьэ ити туһунан хайдары истиэхпитин баҕардыбыт биир-биир баһаалыста санааҕытын этиҥ эрэ ким хаҕалыырый Ото мин бэһим чопчу билбэппин именно тоҕо манан дьарыктанарбын но өһөбүлүүбүн из из духобуттан дуһайабын ыллаатахпына туойдахпына тонна бэйэм баҕарабын. Хайдара маннык өссө билиэххин, үөрэтиэххин баҕарар баҕаҥ өссө күүһүрдэр күүһүрэн иһэр да? Курдук. Ото билигин ыкса үлэлэһэ сылдьар уһуйааччыҥ кимий? Учууталыҥ, сүбэһитиҥ эйиэхэ? Онтон икки халайааччыбын кытта ыкса дьарыктана сылдьабыт. Оһуохайга Айталина Михайловналыын уонна олоҥхоҕо Надежда Михайловналыын. Учуталларын кытта Анжелина. Ото мин тоҕо чопчу оһуохайынан тон фольклорунан дьарыктанабын диир буоллахха кырардахпыттан диэн эттим. Онно даҕаны оттон бу эстраднай дуу, туох эрэ ырыаҕа дуу, үҥкүүгэ дуу эбэтэр уһуйар ким даҕаны дьарыктыыр уһуйааччы суох этэ диэххэ, ырыһыттар суохтар буоллаҕа дьэ. Онон дьэ маҥнайгы учууталым хайдах барбытынан оннук же бу баччааҥҥа диэри сылдьабын диэххэ. Оттон билигин ити ыкса кими кытта үлэлэһэбиний диэн салайааччым та салайааччы то бэйэм бэйэбэр диэххэ уже устудьуонну кэлбит буолан ансамблбытан таҕыстаҕым диэ. Онон оттон биирдэ эмэ сүбэм аҕалабын, наадыйдахпына кимтэн эмиэ Аһаа, сөп. Оттон билигин салгыы өссө туохха ханна кыттар былааннааххыный? Этэбин да аны атынан этиэхпин баҕарбаппын диэххэ. Кистэл хоустун. Аһаа, чара Владан истиэх. Мин эмиэ чопчу диэн билбэппин. Тоҕо оһоҕой хөбүлүүбүн. Оннук оһоҕойдаатахпына, иин дууһам чыпчаалар иин. Вот. Онна хаха культуратын билиэхпин, үөрэтиэхпин баарабын. Интириэһинэй баайы тоҕо оннук иин диэн. Ото атын дойдуларга маннык бараҥыт кытта сылдьыбыккыт хаха сирин көмүскүү, ааттата, атын омук дойдутун оҕолорун кытта көрсүү. Иккитинчэ эти маҥнайгы үсталбыт кылааһынан эти доҕуһуол диэн этнофольклорнай ансамбллаах этибит. Кылааспыт оҕолоро буолан онно 2017 сыллаахха сайын Сочи куоракка баран кэлбиппит. 18 сыллаахха Калининградка, 2019-ка Санкт-Петербург куоракка, 2020 сыллаахха Москваҕа кыһын Саҥа дьылга. Онтон буоллаҕына кэлин Тичен күүдэк тылыктара оҕо фольклорный ансамблыгар сылдьаммын хүрбэкки сыл хүрбэкки сыллаахха ахсынньыга Санкт-Петербург эмиэ баран кэлтим. Айан сырыы элбэх эбит. Дьэ, ол иһин Анжелина олох дьоһуннаах баайытык да эппиэттиир хаҥара үөрүйэхтиэххэ. Хэп, уонна оһуохайдыыр киһиэхэ хаамай дьэ кыначчыттара буоллаҕа дии Эрик. Аха, бу билигин бу оһуохайдыы олороҥҥут бэйэ-бэйэҕитигэр сүбэтэ өйөһөҕүт дии. Кыначчыттаргыт аттыгытыгар өрүү баар буолаллар. Холобура ити күрэххэ эн кыттаргытыгар иин илдьэ барааттуу булан талан доҕотторгутун хайдах буолар итиннэ? Бар булааччылар диэҕэ. Ото именно бэйэм кынаттарым диэн хоох. Хоохта. Ата ити күрэхтэргэ наар баар буолар убайдарбын, табаарыстарбын кынатта таатыыбын. Чэкиириҥ диэн дии. Аха. Хэп чэрэ билигин ото биир мүнүүтэ хаалла. Истээччилэргэ, оҕолорго, аха, дьоҥҥо-сэргэҕэ баҕа санаа курдук этэн кэбиһиэххэ биир-биир кылгастык. Онтон туох фольклорунан билиҥҥи оҕолорго туох сүбэ биэриэм этэ билиҥ, үөрэтиҥ, дьарыктаныҥ, бэйэҕитин хайыннарыҥ диэн. Да мин санаабар хаха эдэр ыччата төрөөбүт култууратын билиэхтээх, бу өбүгэлэрбит хаалларбыт баайдарын, долларын илдьэ сылдьыахтаахпыт, сайыннарыахтаахпыт, онно кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдиэхтээхпит, биһиги үөрэппэтэхпин отон кимнээх үөрэтиэхтэрэй. Аха, чэрэ эрик түмүктэн кэбис. Тонна тэппиттерин курдук үөрэтин, такайын, тонна саха тыынын ылынан сайдам үтүө дьон буолан сайдан үүнэн иһэҕин. Дьэ махтал оҕолор. Эһиэхэ култуураны